Tuhan, bere pengajian, hanami. Idah hanami rumah tangga binatur, atur ma rumah tangga nasiam, atur ma bapak nami penunggu nasiam, na bagi borit penunggulan ke penunggulan. Jadi malas ma uhur nasiam manjalo onon. Das ma on ganup humbani tondong ni Tuhan, age boru, age panubuan na tarlambat sadari on. Hanami mewakili das ma bani nasiam, dah malas ma uhur nasiam. Ima tutu, ima tongon, ima tutu. Malas uhur. Berarti holi dong pe patoluhon Bapak. Ya, terima kasih bagi Tuhan. Bagi Manginatan hita haganupan, keluarga ni Berarti rumah baru, menempati rumah baru. Tondong nami, sehat-sehat nasiam. Ase dong tongon agak parburuan nami, boru ni. Dan terima kasih bani Tuhan, alani kasih. Boru, jani pada sesama ma hubani anakta, anak olan tadi. Malas tumang uhur nami. Halani guna ni sipanganon. Jadi, sai holan ma hata mauliate ma na boi didok hami tu hamu, sai Tuhan ma na mambalosi di hamu. Natunai ma aha sirsir sipanganon ai, domma dinikmati hita haganupan. Terima kasih ma bani Tuhan, hubani Tuhan haganupan. Selamat ma sonari atau hubani nasiam na manempati rumah na bayu. boi martumpu i rumah keluarga lae nami. Ma gabe bani tumpuanta tene, anu perinduan banta, ya, terima kasih banyak haganupan. Rame manaro, imadas abang bere hata. Betul, ija bapak ni Olivia. Rumah mertua, dari tua nasiam. Baru nasiam, tongtong ma nasiam sehat, joget, tongtong sehat-sehat i rumah on, janah sonai homa niombah. Sekarang sekitar itu. Na paduahon ai ma bani nasiam, lae nami, Bapak Alvaro. Parlobei mangkatahon terima kasih bagah hubani Tuhan. Boi hita martumpu i rumah na mertua nami, ai ma.